Horasma damang dainang nahinaholongan di bagasan Yesus Tuhata, tatangihon mahata ni debata jamita partangyangan, di minggu patuluhon dung Trinitatis, martangiang mahita. Asini rohama dihamu dohot dame siat debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani debata imanatar surat di buku Panurirang Jesaya bidu 26 ayat 10 sahatu ayat 14 songonon ma hatana. Marlas ni roha mahamu jal rap dohot Jerusalem, jala marolop-olop mida ibana sude hamu aliakka na holong roha di ibana. Marlas ni roha situtuma rap dohot ibana sude hamu aliakka na marsak roha mida ibana na sailaon. Asa manusu hamu jala mahapan sian bago ni akka apul-apul nai. Asa marsobur hamu jala marsabam ni roha sian hinagodang ni hamuliaon nai. Ai songonod dohata ni Jahoba idama au patongotot tu ibana hadameon. Songon batang aik godangna jala songon sungai na sirnip hamuliaon ni akabangso parbegu. Asa manusu hamu ikon abing-abingon na hamu jala dideng-didengon na hamu diapuan na. Songon bawa na niapul ni ina, songon ido au mangapul hamu. Tongon tahe di bagasa Jerusalem do hamu tarapul sugut. Jala iadung di ida hamu songoni, gabelas maro hamuna, jala martubur holi-holi muna, songon ikau rata. Gabe patar tartadda tangan ni Jahoba, tuaka naposona, jala rimasna, tuaka musuna, ido sahatna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus, sudedo jolma di portibion marsitahon ngulu na di bagasan las ni roha. Alani sude na taholojahon, sude na talului, jala sude na taparsitta di ngulutta, sadado tujuan na imaboha asalas rohatta. Bagaimana kita supaya memperoleh kebahagiaan? Isarana amanginang tapasikolahon ni anak kota. Itap ni na boy tadungdung dengan harapan kelak boy nasida palason rohatta. Songon edei na madok hugogo pemasari arian nang bodari lao pasikolahon geleki dengan harapan suatu saat anak-anak akan membawa sukacita bagi orang tuanya. Tahalujahon mangalului papungu sinamot arta dot akalan asing na di portibion. Dengan harapan marhitei boy sonang rohatta, boy las rohatta dohot akka keturunatta musi. Tapaojak rumah tanggatta, jala molo tapaojak rumah tangga ni anak kota. Diganup keluargatta berjuang dohita amanginang. Dengan pernikahan yang ada bagi kita, sadar nang tujuanna, bagaimana melalui pernikahan, maka kebahagiaan, sukacita akan tercipta. Ido bai setadok molo saya dong mardonga saripe selamat berbahagia. Jala di partikian nuaingon ala sita lamangnya hilas ni rohai sonang ni rohai masegudang dojolma mencari hiburan di luar ni dirina isarana berlibur jalan-jalan manang healing di dok nuaingon lalu menikmati alam makan-makan karaokean berkeliling dunia dok na asing. Berusaha mencari sukacita itu asa sonang rohana, jalalas rohana diduruni dirina. Hapi adong sahala napistar madok amanginang Hima Antoni de Melo menuliskan dalam satu bukunya berkata demikian. Kegembiraan lasni roha yang sesungguhnya ada di dalam diri kita masing-masing. Asalas ni roha yang sejati, yang sesungguhnya bukanlah sesuatu yang didapat atau dikejar di luar dari diri kita. Tetapi sukacita yang sesungguhnya itu ada di dalam hati dan pikiran kita masing-masing. Molo akan didurui hanya faktor pendukung doi amang inang. Aisian mulana pe, di panopaun na perjuloi, uju di toppa debata jolma. Imasi Adam do si Hawa nunga dilehot debata dipasikop debata las ni roha di nasida ay tumiru rupa ni debata tudos tu pangalahona di toppa jala segala sesuatu yang dibutuhkan oleh Adam dan Hawa
di taman itu telah dipersiapkan oleh Tuhan dengan harapan bahwa orang manusia yang diciptakan itu akan selalu bersukacita. Alai gabe mago dolas ni rohai, ala ni dosa, ala ni pelanggaran, ala ni ketidaktaatan ni jolmai tu debata, ala gabe di palau debata manasida siapor laki jala ikon gabe holang siat debata haroroan ni las ni rohai. Atau ngasanay marlas ni roha di tonga ni ngulut tanapar jolo ima pature maroham, pature nang pikiranmu, sehingga kebahagiaan, sukacita akan selalu datang dalam kehidupanmu. Amang inang turpuk jami tata ima kondisi na masa di tonga ni bangso Israel, bangso na pinilit ni debata, tungpolit do debata makaholongi bangsoi, didongani jala di pasu-pasu, bangsoi disadok pardalanan nasida, dihirim debata do iko marlas ni roha do bangsoi marhite pamiliton na ido baik debata sadiri do gabi raja di tonga ni bangsoi na digoari teokrasi. Alay-ala ni dosa dan ketidaktaatan pelanggaran ni bangsoi gabi ikon mangai habuangan manasida, gabe iko bukas se Jerusalem kota kebanggaan ni, gabe halak na di parhatoban di Babel do di Mesir. Kota kebanggaan Jerusalem nung marokso, Jerusalem nauli hutan agot tinggi nung maloha, jalagabi tartaban ma bangsoi ratusan tahun mangai haporsuhon. Alay marhite turpukon damang dainang, di suarahon panurirang Jesaya mabarita las ni roha, barita sukacita, ima pabua bangso na tartabani, ikon marlas ni roha mulak muse tu Jerusalem. Bangso naung marsaki, naung maheu, ikom marlas ni roha, jala pauliho kuta Jerusalem sebagai simbol sukacita kehadiran Allah di tonga ni ngulu ni bangsoi. Songon hata ni debata dia sapului marlas ni roha mahamu rabdo Jerusalem, jala marolopolop mida ibana sudehamu alia kanal holong roha di ibana, marlas ni roha ma'amu. Duka cita akan berlalu, tetapi sukacita akan didatangkan oleh Allah. Debata sadiri do, paulakolas ni roha ni bangsoi, naung mago sa lilingon, naung terkubur ratusan tahun, alay nuaeng di paula debatama, asamar hagugoon na baru, semangat yang baru, jala sumuang bangsoi dalam sukacita di dalam Tuhan. Dabang dainang, adong dua gobaran las ni roha pemulihan ni debata di ngulu ni bangsona na dipaadar di turpukon, na parjolo songon holong ni sadaina na mangapul anakna. Didog dia 12:1-10 ima sadaina yang menjadi sumber kehidupan bagi bayinya, bagi anak yang baru dia lahirkan, marhite tarusna na mangabing jalama dideng gelengna asaboy sonang modom jala merasa nyaman. Pelukan dan dekapan seorang ibu pasti akan membuat anaknya nyaman dalam situasi terburuk apapun yang dialami oleh seorang anak. Ina na mengorbankan nyawanya saat melahirkan bayinya. Ina na mengorbankan jam istirahatnya ketika anaknya jatuh sakit. Ina na mengorbankan segala-galanya demi membela dan melindungi anak-anaknya. Ina na makaholongi gelengna, jauh dia melebihi dirinya sendiri. Jala ina na soolo nok modom, molo di bagasan parsahiton gelengna, molo tangis anak konna, pitor dungodoi mangabing, mangalehom manarus, madideng-dideng, sahatu nasinok modom. Songonima di pataridaho debata holongna, tubangsoy nang tuhita akan aporsea damang dainang, debatado hangoluata, debatado mangabing, jala madideng-dideng hita, di sepanjang perdalanan ningolutta asa sonang jalalas rohatta. Karena itu jaminan sukacita orang percaya adalah dalam pelukan dan dekapan Tuhan Allah. Debata satia makaholongi hita,
jala mangalehon anak na Jesus Kristus, asa taruli hita dihasesan di dosa, jala las ni roha na manotong, asa sian holong ni debata, nunga dilehot tu hita jaminan las ni roha, imalas ni roha na manoktongi, di bagasan Jesus Kristus Tuhatay. Kalau mau bahagia, kalau mau bersuka cita, carilah itu di dalam Tuhan. Lalu yang kedua, gambaran sukacita pemulihan na pinasaha ni debata digobar homay songo sunge batang aik na godang jalan na sirnip dohot ikaw rata. Holi-holi naong magopu nuaing gabi martubur songon ikaw rata. Sunge batang aik naong marsik alay nuaing gabi sirnip menjadi kehidupan bagi orang lain dan bagi ciptaan. Ima pemulihan na pinatupan ni debata, asa kahalak na porsiai, nguluna selalu bersemangat, nak pimangadopi ragam tantangan, nak pimangadopi godang hamaolon, alay martubur do ibana songon ikaw rata. Jala manoktong ibana gabi hanguluan, tuaka na humangin liang, alanido damang dainang, on mabarita las ni roha, natolhas tuhitan waing saluhut, diragam niya kahamaolon, diragam niya tantangan, penderitaan, bencana alam, doh tak hangaluton na mangabat hita marlas ni roha, alay debata madok nuaing, bersukacitalah senantiasa, marlas ni roha mahamu, di bagasan Tuhani, marolop-olop mahamu, ala ni debata, ay say na diabing, jala didideng debata dohita, arian dohot borngin, manoktong do pangaramotion na dingulutta. Atong bohado asa tok-tok kita marlas ni roha, percayalah sepenuhnya kepada pemeliharaan Allah pos maroham, di pangaramotion, di padonganion, doh di pasu-pasu ni debata. Lalu yang kedua, manoktong madok mauliate, belajar mengucap syukur dari hal sekecil apapun yang kita terima dari Tuhan. Bersyukurlah senantiasa, maka sukacita yang daripada Allah akan senantiasa menyertai kita. Tuhan tamang mangurupi hita, manoktong marlas ni roha di bagasan ibana. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate maali Tuhan Jehovah, dia sinakolong ni roham. Marhite hatam naong taripar dingulu nami, diragam niya kahamaulot tantangan na huwadopi hami. Alay hosad diri do mangaleho jaminan, marlas ni roha mahami tutu. Ay tarpauba hodo akadut ni roha, gabenlas ni rohay. Debata songon ina, na mangabing-abing, madideng-dideng yanakon na, songonido na kami di adopanmu. Dakkea di tadi koko hami Tuhan, di pardalanan ni ngulu nami. Urupi mahami makaporsyay hatam, manoktong marlas ni roha, jala manoktong madok mauliate. Mauliate madiho Tuhan, jalo matangi ang nami, sesa dosa nami, marite Kristus Tuhan nami. Amin asin ni roha ni Tuhan ta Jesus Kristus, dot holong ni roha ni debata ama, dot parsaoran ito di parbadiay ma, madongani hamu saluhutna. Amin. Selamat menikmati firman Tuhan, debata mamasu-masu hita. Horas.